Imagina esto. Hubo un tiempo en que la Ciudad de México no era una ciudad de asfalto y concreto, sino un vasto espejo de agua. En el corazón del lago de Texcoco flotaba una maravilla que desafiaba la imaginación a la gran Tenochtitlan. Sus templos, pirámides que parecían tocar el cielo, se reflejaban en las aguas tranquilas. Canales como venas acuáticas cruzaban el horizonte, conectando una metrópoli vibrante. Era una ciudad construida sobre el agua, donde un pueblo ingenioso, los mexicas, había hecho del lago su mejor aliado. Los primeros cronistas españoles que la vieron quedaron sin aliento. La describieron como una Venecia del Nuevo Mundo, una visión encantada. Era una joya nacida del fango y, a la vez, una imponente fortaleza de orgullo y poderío. Pero todo esplendor tiene un precio. El dominio mexica no se construyó solo con ingenio, sino también con fuerza. Habían conquistado a decenas de pueblos vecinos. Les exigían tributos onerosos y habían sembrado un profundo temor en toda la región. Alrededor del lago, muchas naciones indígenas resentían el yugo y esperaban, con paciencia y anhelo, el momento perfecto para romper sus cadenas. No sabían cuándo ni cómo, pero el deseo de libertad ardía en sus corazones. Y ese momento, que cambiaría la historia para siempre, llegó en el año 1519, cuando unos hombres extraños, con barbas y armaduras brillantes, desembarcaron en las lejanas costas de Veracruz. Al principio parecían una fuerza insignificante. Eran pocos, muy pocos, apenas unos cientos. Pero esos hombres, liderados por Hernán Cortés, no venían solos. Traían consigo algo más poderoso que los cañones, y los caballos traían la promesa de una alianza. Los tlaxcaltecas, enemigos históricos de los mexicas, los totonacas, los primeros en recibirlos, los huejotzincas y decenas de pueblos más se unieron a ellos. Es crucial entender esto. A la mayoría no luchó por el oro español, ni por la nueva religión que predicaban. Lucharon por venganza, lucharon por su propia supervivencia, lucharon para sacudirse, de una vez por todas, el aplastante dominio mexica que los había oprimido durante generaciones. Por eso, la caída de Tenochtitlan no fue simplemente una guerra entre dos mundos, el europeo y el mesoamericano. Fue en gran medida una guerra civil, un conflicto entre hermanos. Mientras las espadas de acero toledano brillaban bajo el sol del Anáhuac, los tambores de guerra de la tierra respondían con una furia ancestral. El lago de Texcoco, antes un remanso de paz, se transformó en un campo de batalla de espejos rotos, donde se reflejaban el valor de los guerreros Águila y Jaguar, la traición de viejos aliados y el destino incierto de todo un continente. Cada onda en el agua era un eco de la lucha que se libraba por el alma de esa tierra. Y en medio de esa guerra brutal, llegó una noche que pasaría a la historia, la Noche Triste. Derrotados temporalmente, Cortés y sus aliados intentaron una huida desesperada bajo el manto de la oscuridad. Pero los mexicas eran los dueños del lago, conocían cada canal, cada calzada, cada rincón de su ciudad acuática. Les cerraron el paso, convirtiendo las calzadas en trampas mortales. Cientos cayeron en las aguas oscuras, arrastrados por el peso de sus armaduras y del oro que intentaban llevarse. Y no solo cayeron españoles, también murieron miles de sus aliados indígenas. El oro, la causa de tanta codicia, se hundió en el fango, y con él, la soberbia de los conquistadores. La leyenda cuenta que Cortés lloró bajo un ahuehuete. Pero ese llanto no fue solo suyo. Fue el llanto de un mundo que se desmoronaba, el lamento de un continente que estaba cambiando para siempre. Tras la caída final de la ciudad, el lago siguió siendo testigo silencioso de la transformación. Los nuevos gobernantes, una mezcla ya de sangres, culturas y creencia, tomaron una decisión trascendental. Aquella increíble ciudad sobre el agua debía transformarse, debía asentarse en tierra firme. Y así, poco a poco, lo que fue un espejo líquido comenzó a secarse. Los canales que antes bullían de canoas fueron rellenados y cubiertos para convertirse en calles. Las chinampas, esas ingeniosas islas flotantes de cultivo, desaparecieron gradualmente. El gran lago de Texcoco, el corazón acuático del valle,
comenzó a morir, tragado por una nueva idea de modernidad que veía el agua no como una aliada, sino como un obstáculo. Pero en México, nada muere del todo. La memoria del agua es persistente. Hoy, cuando caminas por el centro de la Ciudad de México, el suelo que pisas aún se hunde, se agrieta, se mueve. No es un defecto de ingeniería, es el lago que sigue respirando debajo de tus pies. El antiguo lecho lacustre nos recuerda su presencia. Cada edificio colonial, cada calle concurrida, cada plaza histórica es, en esencia, un recuerdo flotando sobre una historia sumergida. La ciudad moderna está construida sobre los cimientos de un sueño acuático. Y, a veces, ese sueño reclama su espacio. México lloró sobre su lago. Sí, lloró la pérdida de una civilización. Lloró la violencia de la conquista. Lloró la desaparición de su paisaje original. Pero de ese mismo dolor, también renació. De esa mezcla turbulenta de fuego y agua, de sangre y esperanza, de lágrimas y sudor, nació un pueblo nuevo. Un pueblo que no es ni completamente indígena ni completamente español. Un pueblo que heredó la memoria resiliente de los vencidos y la lengua y la fe de los vencedores, y los fundió en una sola y compleja identidad a la mexicana. Esa es la verdadera herencia del lago. Y quizás, por eso, si una noche de lluvia caminas en silencio por las calles del centro histórico, puedas sentir algo más. Presta atención. Escucharás un eco lejano entre el murmullo de la ciudad. No es solo el viento silbando entre los edificios, es el lago que sigue hablando. Es el agua que recuerda, que susurra historias de emperadores y conquistadores, de guerreros y poetas. Es un eco que perdona, porque entiende que la historia fluye como el agua, y que en el fondo de su alma, México nunca ha dejado de flotar sobre su agua sagrada. Suscríbete a Historia en Segundos para seguir descubriendo juntos esas historias que el tiempo, a veces, parece querer olvidar. Gracias por acompañarnos en este viaje.